Bueno, aquí vamos a encender el V-Ways, que tiene el botón detrás. Apenas lo encendemos, el equipo tiene una pequeña calibración, es rápida, hace un testeo de los blowers. Inmediatamente lo vamos a tener ubicado en el programa o en el modo que lo hemos utilizado últimamente, en este caso el automático, que nos va a permitir tener una presión de pausa, que podemos programar hasta 15 centímetros de agua como máximo, y también el tiempo en el que queremos que dure esa pausa. Una vez que lo tenemos configurado, aceptamos. Una presión inhalatoria que va de 0 a 70 centímetros de agua, donde también vamos a poder tener un tiempo de programación, mejor dicho, de acción de la presión inhalatoria. Y a su vez, una vez que lo configuramos, aceptamos. Y un tiempo de presión y una presión exhalatoria, donde también vamos a tener de 0 a menos 70 centímetros de agua, con la posibilidad también de programar un tiempo de acción. De la presión exhalatoria. Confirmamos, y esto nos va a permitir tener una configuración de ciclos que van de 0 a 20. Entonces, perdón, de 1 a 20. Donde vamos a programar cada ciclo corresponde a un tiempo de pausa, inhalatoria y exhalatoria. Si yo coloco 2 ciclos, vamos a tener uno y el segundo. Y ahí finaliza la terapia. También nos va a permitir este modo automático contar con la posibilidad de hacer oscilaciones en el flujo, lo que va a permitir que en la pausa, en la inhalación y en la exhalación tengamos la posibilidad de que el flujo sea oscilatorio. En esta pantalla también vamos a ver que en la parte izquierda de la pantalla tenemos el flujo, el pico flujo, que mide a cuánto estuvo trabajando de velocidad del aire, y un cálculo de volumen, que en este caso es expirado, o sea, de la presión exhalatoria, ¿sí? Asimismo, vamos a ver acá unas pequeñas gráficas que nos hablan acerca de si queremos que la presión exhalatoria no tenga oscilaciones, o sacarle la oscilación a la pausa y a la presión inhalatoria. Bien, así que